Сынтәа фышықәсоуп Аԥснытәи ақыҭанхамҩа наплакқәа раалыҵқәа агроаклыхратә цәыргақәҵа ҳахьтәы ҭагалан иалахәхоижьҭеи, урҭ рахьтә хынтә агран-при иаԥсахахьеит. Сынтәа ацәыргақәҵа зхы алазырхәыз рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳан ҵыԥх аасҭа. Аԥсны иаарыху ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵа ҳазҿлымҳара ду аман. Аҭааҩцәа азҵаауан излыху ахаҭабзиара, иахьаархәарц ахьрылшо ҳәа, азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба. Иҳәеит иара убас ҳара ҳаалыҵқәа ргьама збарц зҭахыз рхыԥхьаӡара шырацәаз. Иаанаҳгаз зегьы азҿлымҳара рыман. Ацха, нас, сынтәа иаҳа ахырхарҭа иҳамаз абри ацха абренд ашьҭыхра акәын. Аԥсуа цха, нас, аԥсуа цха, уи есымшагьы ахаҭара бзиара, агьама, зегьы есымшагьы аинтерес ду аҵан. Аԥсуа цха иаман, аџьыка иаман, арыжәтәқәа инаҳгаз зегьы ирыман, иаақәгылаз ацәыргақәҵа анаҩсан, уи иқәгыла анаҩсангьы, нас, иашьцәагьы, ҩашьцәагьы агьама ду рбарц азы иргон. Иааиуаз зегьы иаҿынҵәаауан згьама рбоз, иаҿынҵәаауан. Абри шԥахаау, абри иҭоу иабаашәрыхи, ишԥаҟоу, аинтерес рымоуп зегьы. Абри амш еиҭах исҳәоит, абри зегьы ҳара убри азы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иахьа абри зегьы аиҵыхра, абри еиҵаҳхра, абри аекономикагьы ашьҭнахразы, ауаагьы ргәалаҟазаара, аус, ауалафахәы, ашәахтәқәа зегьы арҭ еидҳәалоуп. Аминистр иҳәеит, хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа ацхыраара шрыҭалатәу аҳәынҭқарра аганахьала, рус амҽхак арҭбааразы. Аалыҵ Аԥсны анҭыҵ иганы иуҭиирц азы иҭужьу ахыԥхьаӡара рацәазароуп, амаҷ азы аус иацура аӡәгьы иҭаххаӡом, иҳәеит Даур Ҭарба. Аԥсуа ҳәынҭқарра анапхгаҩцәа роума, аԥсуа ҳәынҭқарра ақыҭа аминистр роума, иахьа абри ақыҭа иадҳәалоу аструктурақәа зегьы ирылшо ҟарҵалароуп абри иахьа иҳамоу аперспектива аԥхьаҟа агаразы. Ҳара, еиҭах исҳәахуеит, ҳара ахьы ҭагала ҳәа абри ацәыргақәҵа иҟаз, ҳара ицаз ауааԥсыра ртауарқәа рыманы, ииашаны иаартны иуҳәозар, ихьтәны иааргеит зегьы. Иахьа ирыцхраатәуп абарҭ зегьы. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра ахаҿсахьа, аԥсуа қыҭа, аԥсуа иааирыхуоуп иаазырԥшуа. Апресс-конференциаҿы иҳәан иара убас ацәыргақәҵаҿы аԥсуа ацха азҿлымҳара ӷәӷәа шамаз, иара ацәыргақәҵахь инаргахьан изныкымкәа, аха уажәтәи аҿы ҳахьтәы медаль аԥсахеит. Анаплакы Аԥсныцха аиҳабы иҳәеит аԥсуа ацха аазхәарц зҭахыз рхыԥхьаӡара шмаҷҩымыз. Са исыԥхьаӡоит, акрызҵазкуа усны, абри иара ацха абра аҩныҵҟа иҭҳажьуа убри ишахәҭоу, ара нас ареклама ҳәа иоуп, нас алогистика ҳәа изышьҭоу, нас убри иашаны, иара даже убри абанка шьушьа иақәҳҵо ақьаадгьы, убригьы хыла уаҩҵас аҵакы аҭаны, убригьы азхәыцтәуп, интернет аус адулатәуп, нас абри иара ацхеи ахьӡ шамоу иазырбаша зегь рыла аус рацәаны иадулатәуп. Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Камила Кәыҵниаԥҳа асыӡбал аҟаҵара лнапы алакуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Лаалыҵ хынтәуп ахьтәы ҭагалан аҟны ицәырылгоижьҭеи. Лара аҳәаса ҟаԥшьи аеҵәеи ирылху асыӡбал лчаԥоит. Камила илҳәоит, лаалыҵ мҽхакы ҭбаала аларҵәара аиоурц азы илзымхо шыҟоу. Мызкы иалагӡаны 5000 ԥыҭлыка асыӡбал алыркуеит. Алшара ҳамазгьы ҳаалыҵ аҳәаанырцә иахьаҳҭиуа аҭыԥқәа ҳамоуп, аха мҽхакы ҭбаала иаҳзыҟаҵом, лҳәеит аусҭкылаҩ. Сназхароуп макьана сымч зықәхо, иҵегьгьы нас обиомқәа дуны иаҭахуп, обиомқәа дуны исымазар иҟоуп иахьысышьҭуа Урыстәыла, Краснодартәи аҿацәа, Шәача. Исыгу рацәоуп макьана, израӡо сымаӡам. Макьана етикетка ақәызҵо сҭахуп, упаковка злаҟарҵо сҭахуп, исыгқәо рацәоуп макьана. Апресс-конференциаҿы иҳәан ари ацәыргақәҵа зхы алазырхәырц зҭахыз Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа шырацәаз, аха уахь изымнеиз шыҟалаз. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа згьама рбаз аалыҵқәа гәахәара дула ирыдыркылон ҳәа азгәарҭеит апресс-конференциаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.